Yaoshang Thabal haibasidi Manipurgi mipum khudimagna yamna pamjaba harau kumai amani masida isa na pamjaba firol se chaduna keningba mawngda keraga thabal chongba thokpa yai ngasigi video sidi mayamna yamna request tarpa video thabal chongbagi makeup thabal sidi anambana nungdangda chongnai aduna ngasai aina ayukta tawjakhiba skin care du mai phajana tathokjare aduga toner ama taijare serum ama taijare aduga makha tabo oina moisturizer ama tairani aigi oina di the ordinary natural moisturizing factor se laujare aduga sina mai pumba taijare isa gi skin type ka chanaba moisturizer amadi sung soi dana taibiyu skin care phajana tawhodaba targadi huren makeup tawba matamda makeup adu skin da phajana chupsaloi tongaga laigani chupsan khibagi mahutta lip balm ama lauraga jimbandu taisan biro si taigi basina huren lipstick sangpa matamda jimbandu mon lawba aduga taibada hena nungaiba oigani dehydrated oidanaba ising gumba iced tea gumba adum thapiyu hauze primer ama laujare aduga primer sina aikoigi mithup adagidi naton laipak khadang aikoigi mai se da thaurik kumba thokatma adagidi makeup se thuna koktharaktanaba primer se taibi bani aikoina moisturizing glow cream ama taire aduga sina mai pumba taiba matamda aikoigi skin je yengba matamda manungdagi highlighter yaurakpa glow ama pibado malhalli naturally yengba kanda Odbogi Dreaming Foundation se laujare sigi foundation je khajiktang lawba matamda adum mai pumba taiba konai aduga ma se high coverage oibani na khoi gi skin je phajana khumjalli aduga long lasting ju oi khori da su taiba kaubi kanu foundation brush ama laujare aduga sina ngasagi taigi ba foundation da namma ga tapna tawraga sandokchare khori da su taiba kaubi kanu mayani gi khena base yengbiu hoji asom side ta su chap manana tapna tawraga sandokpiro foundation du concealer ama laujare aduga sina aigi highlight tawning ba mafam sing taijare samna habada mid ki mathak corner matai adagidi naton gi mathak laibak jimban mathak aduga khadang aduga brush ama lauraga sina dum spread tawthokpiro sina huren makeup si yengba matamda sigi hairiba jaga singje loinabak chongthokpa mangani magi area mafam singdagi hauzik loose powder ama laujare aduga sina aikogi mid ki makha dagi laibak naton khadang dagidi chuba singba mafam singje loinabak khaga yamna taisalaga haibidi baking tawraga thamjare kari baramgi sije tawino haiba kanda thabal chongba haibasidi humang soidana tarakani aduna makeup asi kuina lainaba koktharaktanabagi damakta aikoina baking tawbasi yamna maru oi aduna sigi step si kaubiganu susoi soidana tawbiyu contouring powder ama laujare aduga sina aikogi khajai gi makha akutpa je seida taire aduga brush na tapna tawrakanda blend tawthokchare contouring tawba matamda aikoina blend tawthokpase yamna maru oi blend phajana tawdaba taragadi aikogi mami edu yam sengna ugani natural oiroi aduna aikoina contouring je karino haiba kanda aikogi leijariba magi shape ajaija mami piba adubuni pisum matondagi nakhangdagi khara tawrakanda naton matonda du chamana na contouring do khaga tawraga shade pibiro aduga pisum nomda tapna chingthokpiyu sina masagi leijariba naton sidagi hena wangkhatpa mangani hauzik mai nakan ama sina phajana mami taraga leire aduduga nakan ama sina flat oire masini aikoina features chongthokhanba haisi mami khajiktang pibaduna sukyamda khena ba pihalli maida nakan ama dasu contouring du tawbiro translucent powder sina contouring gi mami sigi nakanda tapna pire sina kaidauge haiba kanda ngasai tawgriba contouring adudaida highlight tawnabani aduna contouring ga highlight kasi animaksi paraga dum chatminai matam pumbada liner amana mid ki leijariba masagi boundary socket haitare kutla laiba mafam doida guide oina laura kanda yekjare eyeliner oina sina huren khoigi tawkadoriba eye makeup tu gi mana loina ba guide oina loktoni aduna pink machu sina yekpa sina huren akoina soiba leiraga su semdokpa matamda nungaibagi damakta sigi machu si sizna jabani Morphe gi James Charles ki eyeshadow palette si laujare aduga sigi maroon sina hojik sangkraba eyeliner dugi mathakta tapna tawraga chamana da sangjanjare brush amana hojiki sangkriba eyeshadow du tapna tawrakanda blend tawthokjare masina mami adu sengtrik sengna line oina taraga leitana bani final color brown shade se laujare aduga sida chamana ba process da ngasai gi tumaina mathaktu da amuka sangjanjare makeup se yam thuna tawningba taragadi sumaina khoina liner ama mukhana boundary taiba adudagi muk maroon ama hapa siguma mayam je tawningdaba taragadi akoina sangadawriba color direct brown natraga black aduna direct sangba yai ado kaigumba brown ga black ka hana sangjan giba taragadi akoina blend tawba matamda natraga soigibada taithokpada why adugi damakta ina ahanba beginner oina haurakpagi oina makeup si tawrpo oiragadi sumaina skin tone ga chanaba peach maju pink maju siguma singjina tapna tawrakpasina akoina soigiba leiraga su taithokpada nungai adugi damakta aina sumaina color mathang hapka chabani
concealer ama lauraga mit ki manung thangba matai habadi boundary sing deida mayek sengna chongthoknabagi damakta brush ama tawrakanda phajana sangbiro sina kaidoge haiba kanda makeup se yengba matamda hojik yamna nanba mottaba aduduga akoina pi tawriba ngasai dagi hona jariba crease adu sina finishing oidoini aduna sise phajana mami sengna manungdagi mapan bawa phajana tawbiyu aduga tapna blend tawbiyu khanawga khakha kangi he loishalakpada sigi shimmer se lawbiro aduga hojik taikriba concealer dugi mathak duda chapchana sina loinabak taibiro mit manungdasu adu matai dasu aduga makhadasu sangbiyu sina kaidoge haiba kanda mit se khangan ngan thokpo oigani aduduga ngasai dagi akoina tawriba eyeshadow du sina complete look ama pigani eyeliner na mit ki maning do atana chingkhatpiro aduga chik manungdagi samnara la kanda makhong bawa samjanbiro aduga mit ki corner du da khajitang chingthokpiro sina cat eye look pibada natana aikoigi mit se yamna dramatic oiba effect ama pigani aduna ngasigi makeup sidi mit ta yamna focus tawbanina sigi eyeliner si yamna maru oiba matang ama oi brown shade amana mit ki makhada su shade khara pibiro mami tanaba hojik pa chappa yare mascara amana pa makhongdagi na maton pawa phajana sangbiyu aduga mathak khata natana mit makhada su mascara sangba kaubiganu makhada mascara sangbaga sangdabagagi khenabasi yengbiyu pagi glue du phajana taibiyu aduga nanthoroktanaba natradi huren thaban kana chongingai da pa kelakpa natra nandharagadi semna bayam farak tani aduna napingai matamda pa do phajana napabra habadu phajana check tawbiyu mit nakan amadu su pa napiro aduga sidaista eye makeup ti loizare Pishumdu spoolie brush na hatok piro aduga eyebrow gel ama lauraga mayai rom dagi yekpa hobiro aduduga mading lom da tamna sandok piro pishum si matam pumbada yekpa matam da aina suma mangda hanjan haijabani makok lom dana patha hanbiyu aduga maning lom dana muhanbiyu sina kaidoge haiba kanda pishum si yengmada hena natural malhali aduga spoolie brush na adum blend tawthokpiba sandokpiba product adu chapmana na si pishum khuyek adu mitki asom nakan gi pishum du da su yekpiro ngasai aikoina baking tawgiba loose powder adu phajana set tawramani aduna brush ama lauraga ahenba powder taigiba sing adu tapna tawraga loinabak lokthokpiro sina aikoigi makeup tu kuina chatpa khakta natana hairiba mafam sing adu highlight tawba hena chongthokpa oigani aikoigi feature da naton maton du khara tumba manaba circle ki type ta habitang brown color amana shade pibiyu lip liner nude brown shade ama lawjare aduga sina aigi laijariba jiman gi shape sidagi khajitang overline tawjare habdi khajitang hendokna yekjare mitse yam launa yekpa man kharbani na hauji jimban siju balance oiba mathau tai aduna lip siju khajitang outline ji hena yekjabani aduna makeup haisi kaimta nate aikoina lairiba sing adu akoina taiba matamda loina bak balance tawba mana hanba dubuni liquid lipstick ama lawjare aduga sina lip liner gi manungda leiba ahangba mafam singjaida loina bak taisanjare yari makai lipstick tu manungi area da center da lainaba tawbiyu yam hena matai da chathok patar agadi lip liner du gi mathakta la agadi akoina pamiba chimban du yengbada plump oiba chawbudu maloi aduna si se ningsingbiyu tissue paper amana ahenba lip product adu lauthokpiyu amuka lip liner du lauraga phajana amung mapan do sangjan biro aduga lipstick na hentorkpa mafam sing adu ju hentoktanaba lip liner du na amung fill tawsan biro sina kaidoge haiba kanda aikoi gi lairiba lip ki structure akoina pamiba plumpiness to phajana mayek sengna uhanba phangani concealer ama lauraga matai du loinabak sangbiro aduga flat brush amana tapna matai du phajana sengdokpiro sina aikoi gi lipstick tu aduga chimban gi shape adu yamna mayek sengna magi boundary du uhalli aduduga aikoina asoiba hentokiba layersu mana loinabak taithokpa yai loishalakpada lip gloss ama lawbiro aduga sina aikogi chimban gi center da mayai da haitare hi makhada aduga mathakta yekpiro aduga loinabak sangbagi mathau tade mayai da khak sangaga yare sina yengbada aikogi chimban se yamna thot lawba aduga nungdang da thabal nina mangal da hen phajaba oigani otbogi blush ama lawjare aduduga aikogi khajai gi atongma mathakta sangjanjare mathaklomda chingkhatpiyu blush sangba matamda blush sangbaga sangdabaga gi khenabasi yengbiyu khajai nama sisu sangjanjare naton matonda su khara laibakta khara khadangda khara blush sangbasina aikogi skin si manungdagi ngangakpa mali adugi damakta blush sangbasi yamna darkar lei aikogi kuchu ama pi haitare next ki highlighter palette se lawjare aduga sigi rose gold je lawraga aigi khajai gi mathakta khaga tawrakanda spread tawthokchare aikoina highlight tawgadawriba jaga si mai gi atongba mafam singdudani samna haibada pishungi mathak makha khajai gi mathak adagi mid ki corner area sina hena mid to lawthokpa sengba manaba naton gi nakhang seija naton ji wangkhatlaga leiba mandoine tongkhatlaga leiba highlight tawba side ka tawdaba side ka gi khenaba si ingbiyu
nakan amadusu highlight fazana tawbiro aduga tapna tapna tawraga blend tawthokpiro si tawrakanda akhoi gi mai se overall glow ama lakani aduga features singje khangchong chongthokpo oigani highlighter se piba matamda loishalakpada yamna maru oiba step setting spray ama kapa kaubiganu sisina akhoi gi ngasai tawkriba makeup mayam adu thuna koktharaktanaba maida kuina leinabagi damaktani matang seida Yaoshang Thabal da tawba yaba makeup loijare sidaisa setning ba phirol setpiro hongdokpiro aduga makeup haisidi soiresu taithokpa yai aduna sida yam hena wabiganu ahanba tawbada haitaba tarsu anira ahumlak tawraga adum irai laina hairakani aduna makeup tawba matamda makhal try tawraga experiment tawba yai karambana engonda pakjai karamba tawba yai haiba aduna Yaoshang matamda singma makeup asi makhal aikoina try tahoda yamna chapchaba nungaiba matamni aisu Thabal se yamna di pamjabani chongwarom doina leijai aidi aduna comment section da comment tawbiramu kana na chongba kanguno adu kana na Thabal yeng pamba kangono haibadu mayam kai lamda tang kaya da Thabal lege haiba makha thasung soi dina maki comment tawbiramo aduga jahi sigi Yaoshang ko mahina lakpada aikoi masel gi marakta hena nuksinaba khana chainaba thoktaba oirsanu haina aina mayam da paujel pijari. Thank you so much for watching. Bye bye.